Nojlepszyjszy przociel chopa. Była corno noc. Razinku pizło mi 60 i pora ese lot. Zicnōłech sie we kuchyni, pomaluśku szluknōłech se ônaki bir i ôsprawiołech mojymu kilszrankowi, kery sie Mińsk 10 mianuje, mojymu starymu, dziwucnymu przocielowi tak ôd serca, że kejsik, że kajżech przeczytoł, że kożdy richtyczny chop, kajsik kole 50, 60 lot stary, mo rōz czasu sroge stropiyni. Tela, co ino żodyn z nich niy chce sie do tego przyznać, niy chce tego uznać. A jo sie przyznowōm, mōm kryzys. I to ci jeszcze jaki srogi. Ty mosz zawdy, ôd kedy cie znōm, kryzys, ôdpowiedzioł mi ôszkliwie tyn mōj kilszrank. Toż już nic takigo ôsobliwego, lecz kandy byłoby, kejbyś razinku niy mioł żodnyj mankulyje, żodnego stropiyniŏ ze sia, ze tym chopym, kery przycupnōł sie do cia. Genau po jednych pijōndzach mogłaby mi rzyknōńć moja Elza, pedziołech miersko, a miarkowałech sam ô mojij babie. Jedyne, co sie rozeznowo, to je to, iże ciebie to znōm mocka długszyj niż twoja staro, ôdgodnōł mōj kilszrank. I wiycie, blank niy dowołech po sia poznać, że miarkuja jego markirowanie bōndź wōli. Wisiało mi tak kilo kitu na zicherce i rządziołech dalij. Godołech mu jeszcze, coch przeczytoł, iże żadne je dlo kna, dlo wszyjskich mamulkōw take dojodanie jodła podnostkōw po dziecka. A jo przecã genau te same robia. Ćkōm wszyjsko, co inksze ôstawili, czego dziecka niy smōgli. Kej dziołcha ôstawi na talerzu z rańca kōnsek klapsznity, ćkōm jōm. Kej synek niy poradziōł wyćkać swojigo kotleta, jo wpiera to we sia. A jo przeca niy ma żodno mamulka, co bych to dziołoł, prowda? A to, iże miarkuja, co je ze mnōm coroz gorzij, to mie jeszcze barzij we ta mankulija pyrto. Eźli ty dojodosz po dziecka, bo mosz kriza, abo możno mosz te stropiynie, bo po dziecka i stary dojodosz, niy doł pokōj mi tyn Mińsk. Możno i to, i te drugie, ôdpedziołech po chwilce szpekulowaniŏ. No jo poradza sie przeca tego głośno uznać, poradza dać prawie. A ôstatnio przeczytołech jeszcze, co ludzie na starość, take stare pryki choby jo, prawucko mynij jedzōm. I niy je to skrymplowane ze takim wicym, kery niywtore ôchyntole kajsik we internecu ôsprawiajōm. Wiycie, fyrniok przilazuje do swojij chałpy niyskoro na ôdwieczerz. Filuje do prykola, niy mo sie czymsik zajimać, no to sztōmpie po lekuśku do kuchyni, do kilszranku. Żyniaty już zaś, jakisik stary purt, knaker, przikwanckoł sie yntlich ze szkata do dōm zdziebko chycōny, gugluje, zaziero do prykola, kaj ino nyno je jego staro. Niy mo sie czymsik zajimać, depce tyż po lekuśku do kuchyni, do kilszranku. Spōmniało mi sie sam tyż terozki, że moja starka i moja mamulka po cichuśku, po kryjōnsku wyjodali wszyjsko ze talerzi i terinōw, kej my już szpikole wylazowali ze kuchyni i ône, kożdo przecia, ôstowali same. A dyć sie ani niy spōmnioł, ej już godoł, co mōm ta moja kriza, ja. Kej sie mo tela, co jo, narozki idzie poboczyć, je głośno prziszłość z niynazdanio sie stōmpiła. Na ôstatni driker napoczyno sie ôna skłodać barzij z tego, co już kejsik było, i teraźniyjszości, niźli ze prziszłości. Niywtore chopy napoczynajōm w tyn czas przoć roztomajtym mamzelōm, napoczynajōm blank choby piźniōne miechym lotać bele kaj za bele jakōm lampucerōm, lebo szlōndrōm, jak na tyn przikłod nasz Kaziu Marcinkiewicz abo szauszpilerski majster Andrzej Łapicki. Fymlujōm, choby niy mieli wszyjskich dōma, bereżdżōm, gzukajōm i metlajōm sie choby nojynte we tych jejich cygaństwach. Abo jeszcze inksze, napoczynajōm ci już na ôstatku grzoć piwo ze korzyniōma abo i żebiczkōma. No ale te niy majōm ci takigo Mińska, kilszrankōw, kere zarozki poradzōm zawrzesknōńć. A tu cie mōm, ty ôchyntolu, niy mosz rod już zimnego biru ze szuminami? Już ci chcesz mie chletki kajsik na hasiok wyciepnōńć, niyprowda? A tak przi tyj przileżytości, en passant, jak godajōm żabojady, cosik mi sie zdowo, iże życie po tym, jak nos już wyprości, kej już pōńdymy pod sosynki, kajsik tam jakeś je. Jakeś je. Choby ino we takich patronach, jak choby te, do kerych sie już cowiek przibadōł. Tak dojodanie, ô kerym jŏ sam skorzij spōminoł. Je to tyż we roztōmajtych gestach abo knifach przi godaniu. Jo już sōm u sia poradza ujrzeć, jak podanie do mojigo nieboszczyka tatulka podowōm inkszym graca, ale babōm niy, bo tak tyż niy mieli we zwyku tatulek. Robia tyż to, co robili moja mamulka abo starka po kryjōncku, a czego tak prowdōm niy poradziōł ściyrpieć. I wtedy łowda sōm sia posuchōm i blank nogle poradza usłyszeć rzecy, kere mi godali kejsik ôjcy. Doczkej, doczkej, ty giździe, aże zwiekujesz naszych lot, a sōm ôbejrzysz, jak procnie je zarobiać na swōj geltak. Na isto je ci to hruza i sumeryjo, jak jożech ci tego wszyjskigo niy cierpioł. Je ino jedyn inkszy dings, gorszyjszy ôd tego, iże ci, chopie, pizło 60 lot. Niy dotrzimać, niy dodzierżyć do tyj sześćdziesiōntki. Napocznōł po cichuśku mrōnczeć, mamrać tyn mōj kilszrank. Ty, diosku, niy bieresz mie tak na isto blank prawucko, richtig ôpuczōny ôdpedziołech. A jo tyż bych cie mōg uważować po tylu latach we jednyj kuchni, rzeknōł mi mōj minks, już niebocza, kery na isto niy przinŏleżoł do miłosiernych. No i rzeknijcie mi, jak cowiek mō mie niy mieć krizy, mankuliji, kedy nasz włośny kilszrank niy bierze tego na isto. Kej włośny minsk cie ôsmoli i blank cie, chopie, niy woży. I wiycie, cosik mi sie zdŏ, że pewnikiym sie sam za tela niy ômyla, za fest niy chybna, kej rzekna, co nojlepszyjszym przocielym chopa, kożdego chopa już po Abrahamie, je jego kilszrank. Ojgyn z Pniokōw.